baramutse na baha nikaze buneze abanywanya bacu mpamuri kumara abana natwe mu makuru n'ibiganiro tuba turi ko turabashikiriza neza ariko mumeze neza aho hirya no hino hatandukanye mukurikiye amakuru n'ibiganiro byacu ni umwanya w'amakuru agezweho ariko waravugocanye hirya no hino ku isi perezida vuladimiri putini w'uburusiya asubirije mu ndumane abategetsi ba amerika yafatiye ibihano jo bayiden perezida wa leta zunzu bumwe z'amerika ndetse n'abandi bategetsi bakomeye ku isi turaza kugaruka kuri ivyo bihano perezida putini w'uburusiya hejeje gutangaza vyafatiwe abo bategetsi ba amerika sibo bonyene kuko hari n'abandi bagiye barafatirwa ibihano na perezida vuladimiri putine kuri ubu turiko turavugana perezida jo bayiden akaba ari mu nama yana muradzi ko perezida Putine agwanya cyane icyitwa natto akaba ari nazo mvu nyamukuru zatumye atera igihugu cya ekireri turaza kugenda tubigaruka ko tubica ibyo n'ibyo byose twabiteguye ibi bihano perezida Putine yafatiye amerika biraza gutanga iyihe nyinshi ku bibazo biri ko biraba hagati ya ekireri ndetse n'uburusiya ibyo ngibyo akaba yabikoze inyuma y'aho nawe agiye afatigwa ibihano n'igihugu ciwe. amerika ikaba iza ku isonga ndetse n'ibihugu byabura aya bagiye barafatira ibihano perezida Vladimir putin ni amakuru yihuta ko ariko aravugwa cyane n'ayandi yose ntakubwiye mu mpfunyapfunyo turagenda tuyagaruka ko mu buryo bagiye nido. co utegerezwa gukora cyonyine ni ukuri abahanditse ijambo sabuswebuca nk'isabune bivanye n'ururimi ukoresha kuri yutube yawe maze igihe cyose ushyize ko inkuru igacigushikira mu mbere ni amakuru waba ariko aravugwa cyane ngira ku munsi w'ejo nibwo twabashikirije inkuru perezida wa ikilene vorodomiri zereski avuga ko igihugu ciwe kitazoja muri nato kandi ko abantu bategerezwa kubimenya kandi bakabiha agaciro turagaruka kandi ku byatangajwe na perezida prezida w'uburusiya vladimir putin ngira tunatangurire kuri iyo nkuru nyene kuko niyo iriko iravugwa cyane mu makuru bitandukanye vyoba ibikorera mu gihugu cy'uburusiya byandikirwa muri amerika ndetse n'ibindi bimenyeshamakuru bikomakomeye ku isi biriko biravuga kuri no nkuru y'ibihano prezida vladimir putin yafatiye prezida jo biden ndetse n'abandi bategetsi nkuko rero byavuzwe umushyikirangaji w'uburusiya w'imigenderanire n'ayandi makungu yitwa Sergi lavurove akaba yatangaje kuri uno wa kabiri ibihano kuri perezida wa leta zunze ubumwe za amerika joe bayden n'umushyikirangaji wa mbere wa canada jisite trudeau hamwe n'abandi bategetsi batari bake izi ngingo kandi zikaba zafatiwe umushikiranganje wa amerika w'imigenderanire n'ayandi makungu antony brinken n'uwo kwivuna abansi eh, royard oustin uburusiya bukaba buvuga ko ari ngaruka ya politike yugwango amerika ifitiye uburusiya muri indi uwo uwo mushikiranganje w'uburusiya w'imigenderanire n'ayandi makungu akaba yatangarije izindi ngingo zihana abanyekanada majana atatu na cumi na batatu barimo umushyikiranganzi wa mbere turudo hamwe n'abatari bake mu mashyikiranganzi ibiwe kubera igisirikare c'uburusiya cateye ikrene amerika yarafatiye ibihano perezida vuladimir putine n'umushikiranganji wiwe w'imigenderanire n'amakungu sergi lavrove ongera hafatwa ibihano hongera hafatwa ibindi bihano vyinshi e, bikumira uburusiya mu gisata c'ubutunzi ku isi ubu rero bukaba butatoboye ubwoko bw'ibi bihano bwafashe hamwe n'urutonde rwose rw'abo byega ariko bakaba babyise yega umuntu umwe umwe ku gatwe kiwe bukaba bwavuze ko ni ukuvuga ubu rusiya bukaba bwapfuze kandi ko ari ugusubirizanya mu ndumane nk'uko babitangaje na yo ku rutonde rw'abegwa n'ibyo bihano hakaba harimo kandi utwara ingabo za amerika akaba yitwa Mark mckamire akaba umuhanuzi mu by'umutekano Jack surivane n'umuyobozi w'ikigo cya amerika kijejwe iperereza cya ayi williams banz hamwe na Jen pasaki ajejwe kumenyesha amakuru muri White House ni perezidansi ya amerika kuri uru rutonde hakaba hariho kandi isegegera cumuhanuzi mu by'umutekano iyo akaba yitwa daribu sing ikigo cya amerika kijejwe iterambere ku isi yuwesaidi samanta pawa isegegera cumushikirangajwi kigega cya leta adeware adeyemo hamwe n'umukuru w'ibanki ya amerika ijejwe kurangura no kuranguza ibidandaza leta jo lewisi uburusiya bukaba bwahanye kandi umuhungu wa perezida bayideni hanta bayideni hamwe n'umudemokarate yigeze kwiyamamariza kurongora amerika hillary clinton ubushikirangajwi bw'uburusiya bw'imigenderanire n'ayandi makungu bukaba bwavuze ko uburusiya bugiye kuzotangaza ibihano ku bandi bategetsi batari bake bagaragaje inzigo y'akazikira ku burusiya barimo abo mu gisirikare abarwizatunga abashingamateka hamwe n'abo mu gisata c'ibimenyeshamakuru ibyo rero bikaba byatumye bamwe batangura kwibaza ibi bintu biryohera he bagiye barafatira perezida Vladimir Putin ibihano ni ukuvuga amerika n'ibihugu byo by'i buraya biyumvira ko byoba bigiye gutuma ahagarika intambara muri ikirere ariko ntabwo ariko biri ko biragenda ahubwo nawe ariko arabasubiriza mu ndumane uko bamufatiye ibihano nawe akabifatira abandi ibategetse. ivyo biruko kandi mu gihe perezida Biden wa amerika akaba agirira urugendo rumushikana iburuseli mu bubiligi mu nama ya hutani n'ishirahamwe rya buraya ku munsi wa kane w'iyindwi iza muranonga ni rero ibihugu byo mu burengero biri mu runani mu guhangana n'ibitero vy'uburusiya muri Ukraine izi nama zibiri zo kuwa mirongo ibiri na kane z'ukwezi kwa gatatu hagati ya perezida wa amerika na bagenzi we baburaya zije inyuma yaho amerika n'ubumwe bwa buraya bufatiye hamwe urukurikirane rw'ibihano ku burusiya mukuru wa otani jenz stondenbarg akaba yanditse kuri twitter ko ngo bazoganirira bazo hamwe ku gikenye cy'uburusiya kuri Ukraine gushigikira Ukraine hamwe n'ingingo za gisirikare zofatwa kuri ico kibazo akaba yavuze kandi ko muri ibi bihe amerika n'uburusiya bibwirizwa kuguma bishize hamwe jen pasaki ajejwe kumenyesha makuru muri white house akaba yabwiye abamenyeshamakuru ko muri zinama abo bategetsi bazoganira no kubindi bihano byofatigwa uburusiya hamwe no gufasha abashikiwe aba n'ingaruka z'intambara hamwe no kurabira hamwe umuti w'ibi bibazo abatari bake batanguye kuvuga ko iyi nama ya nato izokwitabwa na president wa leta zunze ubumwe za amerika yoba igiye kurabira hamwe icrokorwa kugira eh, intambara ziri hagati y'uburusiya na Ukraine zihagarara ariko bamwe bakavuga ko bashobora gufatirwamwo mwanzuro ukomeye cyane ushobora gutuma ahubwo nyabona intambara zibandanya ndetse zirushaho kunyuka nkuko rero amakuru ndetse n'ibitangazwa n'abantu bamwe n'abandi babivuga perezida wa ukraine volodomiri zelenski wiwe atangaza ko ngo ibiganiro biboneka ko bishobora uh, gutanga inyishu ku ntambara mu majambo perezida vorodomir ziriski yatangaje ku biganiro biri ko birahuza byatangajwe rero na perezida ziriski ikiyeme mu mugwa mukuru wa ikirere kuri uno munsi wa mirongo ibiri na rimwe w'intambara muri ikirere imiji itandukanye ikaba yaramutse ivuza inabanza ngo abantu baje mu bwihisho kuko ingabo z'uburusiya zigiye guhongera kuharasa ibisasu ibi bikaba bimaze kuba akamenyero mu miji itandukanye ko haraswaho ibisasu mu gatondo ka kare ndetse ibyo bisaswa bikaraswa n'indege hamwe n'inkoho zirasa imizinga zirasigwa kure intambara zikaba zumvikanye mu miji ya kiyve rivive ivano furanki viski odesa dinipuro nk'uko abanyamakuru baho bagiye barabitangaza izo ntambara kandi zikaba zakurikiwe n'ibisaso vyaciye biraswa hamwe na hamwe mu miji igiye itandukanye mu kiganiro kuri cnn ku wa kabiri umushikiranganji w'imigenderane n'aandi makungu wa amerika anthony brinken akaba yavuze ko Ukraine yisanzuye izobaho igihe kinini kurusha perezida w'uburusiya akaba yagize ati icambere na mbere hazokomeza kubaho ikirere nk'igihugu cyigenga mu gihe kinini cyane kurusha igihe Vladimir poutine azobaho yongereyeho ko ati mu buryo bumwe cyangwa ubundi ikirere izoba ihari ariko poutine atariho abategetsi mu burengero bw'isi bakaba bagereza Putin ku gatwe ke kuba ari we yagendereye kandi agatanguza yinambara kuri ikirere putine we akaba yavuze impamvu zitandukanye zirimo guhindura Ukraine igihugu kidafise aho kibagamiye zatumye batera iki gihugu ntabwo muri mwenyene abategetsi b'iburaya basuye zelenski ku wa kabiri umushikiranganji wa mbere wa polone wa no uh, n'uwa seshi republic bakaba bafashe gari ya moshi monshi i ikiyeve aho bahuye na perezida vorodomir Zedeski, ushikirangaje wa mbere jenizi jansa wasuruvaniya akaba yabwiye abanyagihugu ba ikirere ati ntabwo muri mwenyine intambara yanyu ni yacu kandi hamwe tuzotsinda ayo akaba ari amajambo yiwe mugenzi we waseje ati murimo kugwanira ubuzima bwanyu ubwisanzure bwanyu ariko tuzi ko muri no kugwanira ubuzima bwacu n'ubwisanzure bwacu yongereyeho ati twemera ubutwari bwanyu kandi tuzakomeza kubaha ubufasha n'inkunga uburayi buri kumwe n'abaturage ba ikirere uru ruzinduko ni urwambere rw'ubutegetsi uru ruzinduko ni urwambere rw'umutegetsi uwo ari we wese wo mu yandi mahanga wasuye ikirere muri iyi ntambara abanyayikirere bamwe bakaba banenga ibihugu byo mu burengero bw'isi kuba ngo bitaratabaye mu buryo bageruye byinjire mu ntambara zelenski ati ibiganiro birimo kurushaho gushyira mu gaciro perezida vorodomiri zelenski akaba yavuze ko ibiganiro byo gushaka amahoro n'uburusiya byatanguye kumvikanamwo gushyira mu gaciro ariko warakenewe igihe ngo bitange umusaruro muri videwo ye yiheruka yatangaje zelenski akaba yavuze ko gutsinda uburusiya byasaba ubufashanya n'abanyayikilene bose harimwo n'abarimo gukora ibiganiro hifashishijwe Zoom. uburusiya bukaba busaba Ukraine kuva ku cifuzo cyayo co kwinjira muri nato cyanke otani no kwemera vyeruye ko uduce twayo twa doneski luhanski ari i repubulika zigenga na yubura y'uburusiya ibi biganiro biteganijwe gukomeza kuri uno wa gatatu ejo kuwa kabiri zerezwi yumvikanye asa n'uwemera ko ikirere ishobora kwemera kureka kuja muri na ibyo rero bikaba mu gihe mu mwaka ya ikirere muri ibi biganiro iyo yavuze ko hakiri ibintu by'ibanze batumvikana ko mu biganiro ariko ko hakiri umwanya wo kumvikana ibyo akaba ari bimwe mu byo ba turakubwiye kuri zino ntambara ziriko zirabera mu gihugu cya ikreni ndetse n'amakuru atandukanye ariko ko wipfuza rero mu m bashikirwa n'amakuru n'ibiganiro nyibi ia kuri subscribe sabsrb dushizeko inkuu gushikire muwambere ndiko ndagutunganiriza andi makuru nayo ndazanya gushikiriza wafyonze kuri subscribe uracumeyakosize ko ko inkuru nayo uze kuyiraba ngaho ibihe byiza nivyo ndabipfurije mwese